Dakon, Lena. Ay na. Nasayaat mat. Kunak na madamdama ka pa ya sumangpot. Ako na mat nga ag-overtime ka. Malpas ko mo dyan aramidag. Isa, husto mo na dyan 3 oras nga overtime ko. Sigurado mabisin kan. Nangan gaya man ni Louie. Imunan, mabisin ka nun. Nasayaat mo ta narigat na makinin no rekit din. Kahit sa kangay, nangan ka kumamot din, bakit? Agid dantan. Sa anak pa'y mo't mabisin itay nangan di anak ta. Ay, kasta aya. Kahit ayan nga rodan ni Louie. Adan ay, tisilid na. Nasayat nga rod. Ala, mabit lang. Tayo nakagpalas tapno makapangantamot tan kat ni Rabiin. Sige nga rod, tagid asara ko. Apag huston to, inton makapalas ka. Aywan bakit? Nagsweldo akon. Apag iso nga rod, tapno makabayad tayon iti abang inton bigat. Kan adaji, ibagbaga di anak mo agatangan na kano nga, arwatan na para iti pagadalan. Makamukan to na, noon yati kasapulan nagatangan para dito balay. Kan kastamo tan iti pagpagatang niluwing anak ta. Sige, siyak ton ti makaam mo. Ay, apag iso man lang ti nasweldo ka para gastos tayo. Aging gainton sumaro naman na nasweldo. Kasta talaga, Rico. Naimbagkit di ata da, kan mayan anay mat. Di kaya't ko kumamot, daytay nawadwad mat daytay adamot masobra. Madanon to dayta, anya ka kadi. Agyaman talaangan ta uray kaskasano, saan tayo makamkamtod. Sana kas kadagiti dumaan na iyutang danton ti sweldo da sakbay maala da. Ay, sa bagay mo't kit di Di na ngamin mapampanunot mo. Alam, maturog kakit din. Tapno makainan na kamutang. Daddy, Domingo ita. Saan tayo kada mapanagpasyar? Saan man, anak ko? Nga mapandayo pa'y makimisa, sakbay ang mapanda kay pasyarwan? Yes! Kung naklakit din no saan tayo magpasyar ita, Daddy? Pampanunutot nga rot ado magas tayo mo't iti ayan da lolo kan lolam. Tani, medyo nabayag mo't pasita na di tayo nasarungkaran ida. O sige, Daddy, kayat ko. Mailiwak mo ten kada lolo kan lola. Sige. Mapan ka nga rod agdigo sa anak, tapno makasukat kamutan. Ibagam ka ni mamim, adarasan na taginaw, tapno makaruwar tayo mutan. One, Daddy! Bagbanta nakapasyar kayo, Rico. Mailiw kami matang kaniluway. Pasensya kayo na ita kami manlangan ang nakapasyar tatang. At na ngamin inasikasok kadagiti kalabas. Kano daddo ma? Kaya't kumati agina na itong galawan trabaho. Sa bagay. Ay, kumusta mati trabaho nga anak ka? Okay lang matatang. Oray kaskasan no? May saksakad kumot ati pamilyak babae ni ti trabaho. Kasanaw kat agab-abang kayo mat ngamin iti apartment. Isupay apay bayadan yaw. Kagangay na atatang. Well, nagamno umanamong kayo kumay ti singasing mikon ni nanang yaw. Adito kayon nga agnaad. Di supay kumamot ti maimpad yaw. Apag pa'y bayad yu iti binulan nga abang yaw iti pagnanaadan yaw. Nakababain mat makilublubon kami pa lang dito'y tatang. Anya kumati kabain mo katwa kami lang mat kanina nang yun ikaw. Nakalawlawa na ito abalay. Tatang,
Ibagam ko ni Lena, ta dito'y kayong agnaad. Tauray isumula na itan at may tulong may kada kayo. Mala, bayan nyo talukuyok manin ni Lena, tatang. Talaga, mabait niya na makikabalay kada kayo kan ni Nanang. Nabayagan nga alalukuyan da kami dagiti katugangak a makipagnaeden kadakwada manang Emmy. Taisupay kano a maimped mi ti pagbaybayad mi iti abang. Nga mabainak ngamin a makipagnaed kadakwada. Nilakay ko ti buridag kadakwada nga agkakabsat manang. Addan ije balasiw taaw dagiti dua ken pamilyado dametten. Mangup opisina ti asawa ngam apaghusto laeng ti masusweldo na a para gastos mi iti inaldaw ken para iti panagadal ti anak mi. Saan akas kadagiti kakabsat nila kay ko ti estado mi iti biag, iso akayat dagiti katugangak ti tumulong kada kami, babaan iti panagnaed mi iti pagtaenganda. Awan mo't ket diti makunak kadakwada, tanasisingpet damet anak ikamangak. Aging ga iti maysa nga aldaw, pinaayaban dagiti katugangak nila kay ko, taadda kano napateg a pagsasaritaan da. Anya ka DJ ko na yung importante nga ibagayaw, Nanang, tatang. Naimbag tayo may karikaw. Di Nanang mula nga hindi mangibagakan ka. Imbawag namin ni Manong mo idirabe kung kumustaan na ka, kastamot ti trabahom. Di imbagayo ko mga ijelat tasigod at ipagtrabaho ang Nanang. Isumot ti kunak, kat padpadamag na, no kayat mo kano ti agtrabaho iti pagilian nga ayan na. Anya? Mapanak agtrabaho ijay? Kunana, Nanang? Enrico, kaya't nakamot at tulungan di kabsat mo atap no sumaya at ti panagbiagyaw. Amo na nga minasaan matunay adakkel ti sweldo may ti pagpapaayam. Anya ti makunam anak ko. Ni Manong mo kanaw ti manggastos iti ipapan mo ijay. Nagsayatan ngayon, Nanang. Kasla, kaya't ko dahita nga idijaya ni Manong Ay dinasaya at no kayat mo anak ko. Sayang ti oportunidad nga idijaya ti kabsat mo. Saan laday tari ko? Mabibit kayo pa makaurnong kanila na iti para iti masakbayan ti anak yo. Kastamot na ti pamilya yo. Sige ta, ibagak day ta kan ni Lena, tatang. Nanang, talaga kaya't kumutan di mapanagtrabaho di balasiw tao, barang sumayat mo ti panagbiag me. Malaga road, ang lukuyom di asawam. Amok, apalubusan na kaday jay. Tim ako na miti idijaya kanyak ni Manong ko, Lena. Mayat no mayat, maiyadayukan akada kami. Kasta talaga, masapol nga agsakripisyo tayo, no kaya tayo alumong awti pa nagbiag tayo iti kinarigat. Kasla nagrigat ngamin no madayo ka. Iti damo lang dahi tabakit. Mayroam tayong tumutlaan. Diyak mo't kumakayat tayo madayo sayang ngamin di oportunidad.
Para dahito iti pamilya tayo, bakit? Sa bagay, Isa pa nga asim, tauman nugot ka kuman. Tapno mapasaya at kumatan ti panagbiag tayo. Kaya't kumati maadan iti bukod abalay. Kat amok akabailan tayo dahita, iti kanitong agtrabaho akon iti abroad. Nakapagsarita kayo ka din kani bakit mauri ka? Wananang, kinasarita ka na imbag may papan iti jaya kanyak ni Manong. Kat nalukoy ko. Iso na lang ta, awan ton ti kadkadwada iti pag-ababangan mi nga apartment. Saan a problema dayta? Di iyakar mo edad di ti balay. Kailala ti pag-abang niyaw. Kakaiso na nga daday ti balay ang mabalinda pagyanan no makapanaw kan. Mabayin ngamin ni Lena makikabalay kada kayo, nanang. Anya ko matikabain na. Uray day talaangan ati ba itulong mikan ka? Yay saan kayon nga agabang? Urnungan nyo laangan ti pag-abang yaw. Ipalawag mo day takan ni Lena. Dua kami matlaang kanitatang yung agbalin na kabalay da. Sa bagay, kan nakamkampantimot lang ti panunot ko amang panaw kadakwada nga agina. No dada iti poderiyo, nanang. Iso nga road, ti kungkunak da ita. Ala, iyawag mo nga rodan ka ni Manong Mau, akayat mo ti mapan iti ayan na. Kat apaman amakapan kan, iyalis mo matandag iti aginam dito'y balay. Sa amin na napapeles ko ang mapaniti pagilyang ni ayan ni Manong Kulena. Ag-flight ako ni Timabiit. Talaga nga inyapura ni Manong tipapan mo Kat masapula makaalis kayo mutan iji balay da nanang sakbay ti flight ko. Anya nga rod ti maramidak. Uray mabainak. Masapul amapan kami makikabalay iti anak mo. Awan ti rumba nga pagdanagang bakit. Amumot anasing patag iti dadakkel ko. Kaya't damat ti tumulong, aging kay ti kapailanda. Iso kayat damapan kayo agnad iji balay. Ornungon talaka nun ti pag-abang tayo ditoy. Sa bagay, adamot punto dananang. Dakkel mo't abanag ti pag-abang tayo talaga. Ano kasta? Aging pakit ang arodan tapno makaalis tayo adagos iji balay dananang sakbay nga ag-fly tak, Lena. Nadaras na iringpas ti amin akasapulan ni Rico iti panagabroad naman ng Emmy. Kat uray no agkadkadak ko awan na aramidak idi imbaga ni Rico makipagnaed kami kanong agina kadagiti dadakkel na. Kas inlanad kon awan ti makunak kadagiti katugangak tanasingpet damanang. Sumagmamanulaang nga aldaw nakaakar kami iti balayda nagflighten ni Rico. Kampante matiriknak iti panagabroad ti asawak, taadakat nga rod ijay ti kabsat na. Kat amok adi na baybayan ni Rico. Gagangay ti makikabkab balay, masapul makibagayak manang.
Naanayas mo ti taray ti amin. Aging ga idi mangrugin nga agi patulod iti kwarta ni Rico. Hello, Lena. Kumusta kayo ni ti anak ta? Nasayaan kami, Matriko. Kumusta ngayon mo ti pan nakikabalay mo kadananang kantatang? Awan mo ko na, Rico. Tanasingpot na agpadpada. Nagragsak nga ro di anak mo. Tadanda tatang akad kadwami. Kan ado di ka ay ayam na ditoy. Nasayat mat nga rin no kasta. Aywan gayam. Mangrugin nga gipatuludak iti kwartayo, Lena. Nasayaat mo, tamababain akong kadananang. Bayad nga ti saan mo apa nagipatpatulod. Isuda amin ti agasgastos di ti balay. Sana bale. Ta kunak mo't aso katakto ti amin na gastos da dita. Ada ko may pakaasik kan ka. Ada ngamin kinid daw ni nanang. Anya dayta? No, mabalin ka no. Isupay lang ti pangipatuludak iti kwarta. Ta iso lang ti mang iti allowance yung agina. Di kagdanag ta ornungan na kanumot tagiti ipatulod ko a kwarta. Tilang allowance yo kan dagiti maigatang kadagiti kasapulan di tabalay ti maigisay. Ibang ko na kano ti daduma. Apay ani nanang pay. Awan ka di pa nagtalagyo kanya? Saan mo nga iti kasta? Kaya't nakakano atulungan ang mga urnong iti sweldok dito abroad. Di ka kano agdanag, ta saan na agastusan ti ipatulod ko a kwarta. Pagustuhan talat na ni nanang, tapno saan ba't niya agsaksakit tinakam na? Kanya pa'y nga rod nga ti serbing nga asawam. No ni nanang matgayam ti pangital kami ti sweldo. Lena, di ka nagpaspasugnod. Sana bale, taitad na mo ti allowance yo nga agina. Apayan bakat? Nakasukat ka mat? Papanam? Mapan ko man alaan di kwarta nga impatulod ni Rico. Apay nga asikati mapan mangala. Rumbang kumaan ni Lena ata iso ti asawa na. Imbagak nga rod asyak ti pangipatuludan na. Tapno matulungak ni Lena nga agurnong. San abalay ta itod kumot ti allowance da nga agina. Na, sana na yung kalintagan tayo tabakat. Nalangan nga ti makuna dyan manugang sa. Nay, anya kumangay ti makuna na. Kat maitad mo ti allowance da. Kat maidulin mo ti daduma. Ay, saan ka na makibiyang lakay? Nalpasan ti tungtungan mi ka ni Rico. Kat naibaganan da ita iti asawa na. Naala ko, diyan patulod ni Rico, Lena. Adtoy, ti allowance yung agina. Kan di mon panunutan ti para iti balay, ta siya akong ti makamaw. Indi po si tukbatan iti bangkaw ti daduma. Agyamanak nanang, no dapay ka sa pulan nyo, ibagamlaang kanyak. Ay narigat kayo ang makaurnong no nagastar tayo dito balay. Iso ka sa pulan ti agimpod, ta kaasi di asawa, medyo balasi utao. Uray siya kung ti makitsenda nanang. Ay saanan Lena, siyaklatan. Ibagam no anya ti kayat di anak mo, masida, ta iso ti gatangag. Sige nga rod nanang, no dayta ti kunayo. Damagaklatan iti apu ko yo, no anya ti kayat na.
ti sasaadak dito abalay. Kaslasaan nak nga asawa ni Rico. Taninanang mo ti makakaamo ang mangigigam iti kwarta nga ipatpatulod na. Basta na itadnan ti allowance mi nga agina. Ison ti makakaamo iti amin. Ultimo ti panakitsyanda. Ay, aginggat kaano nga taaya maanusak ti kastoy. Pampanunutak laang ngamin dya impakaasi kanyak ni Rico. Palugudan mi kano ni nanang iti kayat na. Sapay ko mga rod, taagpay sa maururnong ti patpatulod ni Rico. Tano saan? Agbabawin to iti nakana, no awan nagmamaayan tinagbanugan na ijabalasiw taaw. Tadi namot ngamin intalak kanyak. Umawawagan ni Rico. Hello, Rico. Nasapa ka man ngay mawag? Wala na. Excited na kiti ipadamag ko man ka. Apay, anya launay ayaday ta. Tamarik na ka, kasta unay tiragsak mo amang ipadamag. Ay na-aprobaran din pa kada kiti boss ko pa nagbakasyon ko dito Pilipinas. Sumangpunta kiti mabait pa kay. Agpay, so Rico? Wen, kita mo? Medyo agbayagag dita. Tasa anak kat nga ron anak kabakasyon na dagos hindi mayak dito eh. Kasta aya. Ay na, maragsakan na Rico. Sigurado ang maragsakan mo't unay di anak mo. Apaman nga ibagak nga agawid ka. Magagaranak na ron din, Lena. Dandan ikuyod ko lang kumantal daw. Ay gayam, kumusta mo't dananang? Okay kayo laan? Wan. Awan problema. Lena, amok nga dati sakit tinakam mo kanyak. Mamati ako maawatam tumod lang di amin. Di nakpakadanagan. Kabalak da ito'y. Awan di problema mi kaninanang. Nasayat na rin to kasta. Ala, urayin yung arot di panagawit ko ha. Sanda ko nasukunin. Agdiretso aktulatan nga agawit dita. Sige, nung isuti ko nam. Aganad ka nga rod. Iyawag mo to no kaano ti sangpot mo. Tapno makapagsagana kami mo't dito'y balay. Kumikom de asawam kundi inam amang isagsaga iti pangsarabo da iti isasangpot mo urikaw. Ay na, nagragsak kami ta nakaawid ka asi kakarad kad anak ka. Kumusta mo't dananang kan Lena nga itatang? Awan ka diti sa bali amadmadlaw yu kadakwada? Amok ti kayat mo asawan rikaw. Kat mamati ak nga dasaksakitan tinakam ni Lena bilibak ija asawam anak kau. Tawa na pulos timpakita na ama di kuninanang yaw.
Nagtalinaan ti panagraam na kada kami, anaganak mao. Amo ka nasingput ni Lena, tatang. Kat sana ka nagkamali nga iso ti pinilik nga agbalin nga asawa. Kan inadagit agbalin nga anak ko. Awan makunak iti asawa am anak ko. Iso anagasat ka kanilay na. Rico, tatang, umay kayong tamahan tayon. Agur-ura yung dananang kan Louie di kusina. Kasta kaya, Lena. Uwan, tatang. Mala, umay kan tatang. Magagara na kun amangan kadagiti na iluto amakan. Namiss ko dagijay, tatang. Ita, tanalpas tayon anangan, kaya't kung agsasarita tayo Rico, Lena. Ada ka no tinapatag, ngay baga ka na kayo ni nanang yaw, anak ko. Anya day tananang. Umunay ti amin, kaya't ko ti agyaman kan ka, Lena. Ta itilaksid ti amin, awan apulos ti impakitam amadi kada kami kan itatang mo. Bayat ti kaadayo dito'y balay. Anya kumaga po apakitaan kayo iti madingay, nanang. Anya kumatipam ko ta kamarami diti kasta. Amo, kanak ko. Adalimad nga imimpanam asakit tinakam kanyak. Gapo iti panakibiyang ko iti kwarta nga ipatpatulod ni Rico. Ha? Amo kasaan at talaga ama iparbeng. Inuray ko atub ngaram ti inaramid ko. Ngampulos asaan mo nga inaramid. Katgapo iti dayta. Sa anak an apaay iti panang subok ko ken ka. Nanang? Saan na nagkamali ti anak ko ang asawa ken ka, Lena? Maisa ka apagwadan nga asawa. Do sa bali laang dayta, sigurado nga inapan akon. Wano saan? Inapa mo ni Rico. Diyak to aramidan day takada kayo, nanang. Nagsamakada kitimbaga kanyak ni Rico. Adumtang to ti panawan, amaawatak ti naramidyo. Kaya't ko nga itaday to'y alibreta di bangko kada kayo gagasawa. Linaon day to iti kwarta nga impatpatulod mo, Rico. Naala. Kitaan nyo, no mano, tilinaon na. Hantoy. Nanang, apaya kastoy kadaklagatan tilinaon day ta libreta? Uwan nagpaiso, nanang. Saan aya ko na ada kayon ti makaamu iti amin? Ultimo dagiti kasapulan dito'y balay? Payakas na ti allowance mila ang iti apo ko yu tinaikisay iti patpatulod ni Rico. Mala, sa akong ti mangilawlawag anak ko. Malaksid iti allowance yung agina. Lena, awanan ting kisay ni nanang yu iti patpatulod mo, Rico, anak ko. Ha? Ngam, kasanan dagiti gastos yu diti balay? Ni nanang yun ati nakakaamoy ti amin. Sa dapay source of income nga oray kaskasanaw. Manumot laangan nga iti kananda nga gina. Saan ang nagarbo ni Lena, anak ko? Uray anya ti ipasangom kadakwada, awan ti reklamo da. Ultimo ti anak mo. Nakitak no kasano a pinadakkel ni Lena ti anak yo. Iso adim makkel anasingpet nga ubing. Di dabaw, anak ko. Sinungat ko ti inayaw. Maipapanitipan na kibiyang na iti kwarta nga ipatpatulod mo, Rico. Ngam tinakdaran na ti kayat na mapasamak iday. Ti kayat na nga aramidan. Aging ka napaliiw ko ti aramidan na kat nagdamagakan kwa na.
Agad na jay. Di na ninlimad kanyak tararamidan na. Jack amo no, anya ti sawag, tatang, nanang, nakababain ka da kayo. Lena. Awan ti rumbang a pagbain ng balasang ko. Siyak ti rumbang a dumawat iti dispensakan ka, gapo iti inaramid ko. Awan ti basol yun, nanang. Agyaman nakit di kada kayo. Nagsayaat kayo adadakkel ni Rico. Kanagyaman na kiti pa ng tarabayo kadagita aginak. Kabayatan ti kaawan ko ditoy, tatang, nanang. Awan ti rumbang a pagdanagam kadagiti aginam kabayatan ti kaawan mo, Rico. Da kami kan ni nanang yaw ti makaammo kadakwada. Agyaman na kada kayo, tatang, nanang. Ni Apo Diyos ti makamo amang subalit iti kinasayaat yu kada kami. Kumusta ti check up ni nanang, bakit? Nagdanaga kita inyawag mo nga ipan mo ipa-check up. Nakarkaro pa'y kanyak Nakitak namin nakasla sa bali tila nga na itay. Sapa itay ayabak amangan kat kuna na maulaw ka no. Isong impa-check up ko na Kat anyati ko na di doktor na nga Ngimato ka no ti presyon na. Iso asino katan jay doktor na jay intad na maintenance ni nanang. Kan adapay inayon na asabali nga agas. Gimatang ka kuman nato, net. Wun, nakagatang akon. Masapon ngamin nga agtumar adagos itay. Kan ingatangak mutan iti prutas. Tanapintas day jay para kan kuana. Agyaman ak to, net Naimbaglangan tanda ka. Kaasimot ni nanang no mabaybayan. Apay ko maabaybay ak ngay. Di kagdanag, takanayon mo't abambantayak ni nanang. Pasensya ka na. Sigurado nga awan man nabatin iti inyawat ko kon kaaswildo. Alangan mo't asaan ta agastusan ni nanang. Diyak mo't kayat nga dadaka sa mapasamak kan kwa na. Sana bale, tanag pa overtime di boss mi. Ag-overtime ak tapno manayunan ti ientregak kan kaaswildo. Kita amat ba si Taboni? Amahan no si kamot ti agsakit no abusom ti bagim iti trabahom. Saan? Amo ka marigatan ka nagibad budget. Sakit mainayon pa iti kanayon na panagpaagas ni nanang ko. Ganda iti maintenance na. Okay laang. Makalungaw tayong tumatlaang, Bonnie. Tinapatag, awan dakas ang mapasamak iti uray asino kada tayo. Nanang, kumusta tirik nayo? Ay nasayaat mo tan anak ko. Sana kas itaya kala at mo tan anaulaw Anya ngamin ayatar aramiden nyo. Saan kayo kanumot ngamin ang makatal na ko na nito, net? Nakarkaro ako mapsuta na awan aramidak anak ko. Kan ba isa, saan mo't anadagsan at trabaho ti mapanagkara di ta parangan? Saan niyag paiso? Ngam nagdaga ang itati panawon nanang. Baybayan nyo ngamin dagita. Agtugtugaw kayo latan di tabal ko nahe no masikuran kayo dito o nagtibalay. Kaasimat gamin di asawam arikos dito balay. Trabaho nanti amin na trabaho. At dapay dagiti ubing parubuatan na mapanag-eskwela. Kabailan na day tananang. Narigrigat no dadakas ang mapasamak kada kayo. Manipod ita, tungpalin nyo amin niya ibaga kada kayo nito, netwine. Nalawan anak ko. Di nakpakadanagan. Apay di ka pala maturog. Mapuyatan kan Dapay trabaho minton bigat. Ada ngamin pampanunutak to, net. Anya dayta. Anya ayat imang burburi-buri iti panunot mo. Pampanunutak ngamin niya awan ti mapasamak iti biyag tayo. No, kastoy lang ti klase ti trabaho. At dapay ni nanang anas ka na taripatwan tayo.
Saan kumamot nga itulok ti Diyos ng kasanon no adan mapasamak yung kuana. Pangalaan tayo nga itigastusin tayo. Sa bagay, gusto ka lakay. Ang apay ay aday tati pampanunutem. Tonet, naskan nga isa ganaan dagita abanag. Iso ang mapampanunot kung ti agaplay langan iti trabaho di balasiw tao. Agabrod ka? Sigurado ka? Uwan Tonet, tapno makalungaw tayo matbasit Ada di agency ng ibagbaga di katrabaho ang mabali na pag-applyan. Sika ano, day tati amom anasayaat. Desidido akon. Mapanak iti agency ng ibagbaga kanyak ti katrabahwak. Agaplayak langan iti trabaho iti balasiw tao. Kumusta ti papan mo iti agency, Bonnie? Swerte ka talaga, Tonet. Talagang ado ti kasapulan da nga agtrabaho iti balasiw tao. Nang runa iti factory iti Taiwan. Ijayin ti nag-applyak tapno makapanak adagos. Ay, sapay ko mga rodlakay, tamapagasatan ka. Taday tamot ti arapaap mo. Para iti pamilyata, Tonet. Kan para mutan ka ni nanang ko. Kayat ko, di saan kayon to mutan ang makamkamtod. Nang runa iti panagadaldag iti anak ta. Kasta amatan dagiti kasapulan ni nanang. Basta aganad kay ti papanam Amok nagagat ka. Iso asigurado ang magustuhan dati trabaho iti factory no bilang mapagasatan ka maala ijay. Dakkel tinamnama ka maala ijay, Tonet. Ado kami ang nag-apply para iti factory worker ijay Taiwan. Ngam dakkel tinamnama. Kanayon positibo ni Bonnie nga asawa, iti anyaman akayat na agunudan man ng Emmy. Kas kumalaangan iti panag-apply na nga agabroad. Iti ababa sa Rita, nakapangarod ni Bonnie nga asawak ijay Taiwan, tapno agpaay a factory worker ijay. Kas taunay tiragsak mi kan ni katugangak manang. Nabati nga rod kanyak dagiti dua nga anak mi nga agis eskwela, ken ti masakit a katugangak. Inyunay-unay ti asawak, ajak kano baybay-an ti inana, ta ipawit na mo't ti amin akasapulan na. Tinungpal ko nga rod ti pagrebengak kas asawa na ibati dito Pilipinas manang. Adu dagiti naragsakan iti panagabrod ti asawa, ngem adulat tamet dagiti saan manang Emmy. Kayo matgayam dahi ta Uncle Isko. Naimbag man ta nakapasyar kayo. Aywan tapasarak man ni kasinsin iseng. Kumusta nga ni nanang yam? Medyo mayat matan Uncle. Nakarecoveran iti panagsakit na iti napalabas. Nasayat nga rod no kasta. Aywan gayam tonight. Na magkumutanapan ka nun ni Bunay ijay balasiw tao. Kasi ti Diyos, Uncle. Nakapanmutan idi na panalawas. Anya pagilyan nga iti napan na nagtrabahuan? Ijay Taiwan, Uncle. Factory worker. Kastaya. Nasaya at mata. Ang umlay, mga nagbaliw kamot na kaskadagiti dado mga asawa dagiti nakaabraw. Ha? Nakalipat na namin pinsan.
Dagiti daduma ay sao sa bali pa'y din tinasumok da nga aramidan. Saan to mapasamak na ita, Uncle? Amok nga ilalaan ti pagbanbanugan ti asawak. Nang runa pa itan, taaddan ije sa bali a pagilian. Nasaya at nga rod ano kasta. Tayo nakman pa'y kumustaan ni nanang yaw. Nakman kay's istorya. Ay, sige lang, Uncle. Inkailatan iti ayan ni nanang. Kumusta kan nga ay kasinsen? Kaas iti Diyos, sa anak mo't kan akas iti sigod, akanayon a maulaw, kan ngumato ti presyon na. Ay, di ka nasaya at no kasta. Ay nadam ti bagim kasinsen tapno, mairanod ka pa'y mutay ti pagbambanugan ni Bune ije abroad. Naimbag nga rod ta, naka-abroad mo ten kasinsen. Nga rod agam na bantayam jay manugang mau. Ha? Narikatan. Amumot siguro dagiti madamdamag ka dagiti daduma nagabrod ti asawa na. Amo ka nasingpot ni Buni a kaanakak. Iso saan masulisog day jay. Hangam, di tayo amo ti manugang mau. No anya ti pudno a kababalin na. Nasingpot ni Tonet, kasinsen. Nakaanos pa amang tartaripato kanyak. Nadaak ditan ng paliiwom lataa. Narigatan kasinsen. Sapay at dalangana. Dagiti kayat dagiti mananggundaway nga alilaway. Ada puntom kasinsen. Anong sa bagay, saan anasam arumrumwar ni Tonet? Kayat na ti agtali na dito'y balay. Ay nakasinsen, di ka kadiag kamkampantay. Basta bantayam ti amin nagaraw na. Kumusta? Alay, tama lang agkita tan. Uy, si Kamot Gayam, Georgia. Naimbag man ta na granata. Ngaro daaw. Di ka mga minun sumursurot ka da kami tong kalawisin da ka. Amo matan ti mudra akas kanyak. Ado ti as-asikaswan na. Naimbag kan ka awan responsibilidad mo. Talaga, sisi. Ay, bueno, may kamatagpasyar ay di salon ko. Tani, kasla na baybay ang matanday tabagim, oh? Ay, apo. O may kamatagpapintas, Asino ko matipapintasa, katawan mo't dito'y nilakay ko. Ha? Apay, ayan na ayang. Napan nagtrabaho iji abroad. Kasta ka di? Di may mayat man na kanayon na napintas ka. Agasam nga itatagaya mo na di abroad nilakay mo. Di atan kastusan para itibagim. Pamper yourself, sisi. Agpa-beauty ka, bayam ta pasyaron kan tumaminsan. Urayon ka, Ibaga ka dagiti tropa, mabalin ka na sumurot ka da kami. Agaliwaksay ka ba't paminsan? Kit isurod na kanto iti ayuyang mi, tap nag-enjoy ka mat, sisi.
Bonnie. Hello, Tonet. Kumusta kayo ngay? Naimbag ta nakaawag ka manan. Nasaya at kami mat ditoy. Ni Nanang ngay, kumusta? Saan ka din na dimikar ti sakit na? Saanan? Di mo pagdanagan ni Nanang. Uray dagiti ubing, okay damat. Sika ngay, kumusta ti trabaho dita? Narigad. Nasken nga anusan para iti masakbayan ti pamilya tayo. Ay, wan gayam lakay. Agpakada ako ma. Aw-awisan dak namin dagiti sigod agagayam ko nga agaliwak say mat sagpaminsan. Ngam, kunak nga agpakada akpay mat ken ka O di sumurot ka mat kadakwada sagpaminsan Masapol mat ni agaliwak say ka, Tonet. Amo ka narigat ti obra medinal daw. Sakit may nayon pa'y ni Nanang kung asa si kaswam. Agpaiso? Palubusan nak? Ulin ko naklang arudin. Mapan ka, tapno makarelax ka mo Agyaman nagnarod lakay. Basta, agan nagkakanayon dita Nalaos ti ragsak ko iti daydi agundaway, tadinak pinaay ti asawak, idi nagpakada ken kwa naman ng Emmy. Nabayag ngaminan ajak nakakuyog dagiti gagayam ko. Tinaminsan nga isusurot ko kadakwada, nasunutan pay, aging gaati sagpaminsan, nagbalinan amasansan. Napadas ko ti simurot kadakwada iti bar, aging ga iti simurotak kadakwada iti pagsusugalan. Gaputa na swerte ak iti damo nga isusurot ko kadakwada iti sugalan, jak napupuutan, anaigumonak matan iti dayjay abisyo. Sa anak amakatal na, no sa anak amapan agsugal manang. Ti ipatpatulod ti asawak, ti kanayon ko nga ururayan, tapno addalaeng maaramat ko. Mas daaw pa yan ti katugangak, no apay amasansan amarabyanak nga agawid, tunggal rumwar kami kadagiti gagayam ko. Dimmakkel ti maipapaabak ko iti sugalan manang. Agingga iti nakapanunutak pa yan iti saan ang maiparbang tapno masustinir ko laeng tinasumok ko abisyo. Hello, lakay. Pasensya kan tayo mawagak. Adda ngamin emergency ditoy. Apay, anya tinapasamak dita? Ni Nanang, interay ko dito ospital. Kalaat ngamin anatumba, itay nalpas kami anangan. Indiretso da iti ICU, tamarigatan nga agangas. Anya? Diyos ko, anya di ka madanagan. Okay, hindi ka sasaad na. Masapol laang nga agtali na adpay diti ospital iti sumagmamanong aldaw, tapno maobserbaran da. Ngam awanan ti rumbang apagdanagam. Sapay nagato ti trabaho mi. Sana ka basta makaawit to, Net. Ay, saanan? Siya kon ti makaamo ka ni Nanang. Mangipatulod ka laangan iti kwarta nga usaran mi diti ospital. Sigurado adakkel ti mabusbos, tadakat nga rod iti ICU. O sige, agipatulod ka dagos. Nabilang kurang pipatulog ko, yawag mo adagos kanyak. Sikan di makaamo ko ni Nanang. Wan lakay, di ka agdanag. Sige tayo nakpay kitaan ni Nanang. Sige nga Rod, agirin medyo akiti ipatulod ko itamot laan. Awagan naktumanan to, Net. Tapno amok noon niya ti kasasaad ni Nanang. Wan lakay. Sige, bye. Aday ta, agipatulod ka no itamot laan. Addan kwarta nga aramatag amapan iti sugalan. Mabayadak mat siguron dagiti dadduma na utang ko.
kat makasubuta kon kadagiti abak ko iti sugal. Nanang, ada pa panak na importante. Nakaluto ako niti kaninyo kadagiti apu ko yo. Apay, mabayag ka kadi iti papanam, anak ko. Uwan nanang, sigurado ang marabyanak. Ay, agandad ka garud Masan-san ba't gaminan ti irorwar mo? Amagan no makasalaw ka iti managdakdakas, no kanayon ang marabyan ka nga gawid. Sana bale, taitultulod nak madjemay sa agayam ko nanang. Adalugan na dayjay. Ay, kastaya. Ayun gayam, imawag ka din ni Boney. Kumusta ka numutan iti ayan na? Kalkalpas miya nagsarita nanang. Nasayaat mo ti kasasaad na ijay. Awan ka no ti rumbang apagdanagan tayo. Agkid-kid daw nga rod iti pasensya, taman mano ang makaawag. Makumikom ka no iti trabaho da. Ay, kaano-kano ngay nga agbakasyon. Ado ka no pa iti trabaho da nanang. Ngaminton makawaya, amang no makaawid ton. Ay, ikumusta anak to lang aruda no umawag manan anak ko. Ibagam nga aganad mo't iti ayan na. Wen nanang, makadanon. Alang arud, mapana kong tagur-ura yung di kadwak. Makaamu kayon kadagiti ubing. Maan kayon ton nanang. Ay, wan, balasang ko. Ni Bonnie ti umawawag. Diyak mabalin asong batan. Ama numadlaw na no sa dino ti ayan ko. Aday ta, awanan. Bayak pay laang. Ti amuna kat ada kami pay lang iti ospital. Taimbagak nga inton bigat pay ang makarwar ni nana. Ay, sa anak ka nakasubot a pulos. Kan nakautangak manan kadagiti gagayem ko. Tanaibos ti impatulod ni Bonnie a kwarta kanyak. Anya mo tan. Anya nga tamanan a pamuspusan ti aramida. Tapno agkakwarta akmanan. Bonnie, anak ko. Si kakading agpaisaw. Siyak nga rod, nanang. Apay ada kayo ti nangilukat iti daw. Apay nakariin kayo pa'y lang kat rabiin. Ay, jak pa'y ka rod agtuglap. Nalaw mo nagkan, anak ko. Apay nga agpuypuyat kayo kat nabiit pa na ospital kayo. Makapadakas kada kayo dayta. Anya ti ko naman anak ko. Na ospitalak. Nanang. Di mat na-ICU kayo pa'y? Kasa tinyawag kanyak nito net, hindi na ospital kayo. Nay, sa anak mo na ospital anak ko. Ha? Awan tinapasamak kanyak. Katno adda aklaang dito'y balay. Anya?
Apay nga rin imbaga kanyak ni Tonet na ospital kayo. Sa dinatayan na? Ay, rimwar manan anak ko. Itay pa'y bigat. Ha? Ada ka no na patagapapanan na. Kat aging gaita, saan pa'y asimbang pod? Anya? Tiyawanan ba na babae? Inaramat na kayo pa'y itikinasalawasaw na? Ayan dagiti anak mi nanang. Nakaturog dan anak ko. Napakan kumutidan. Sa dino nga ta tinapnapan ang dadya babae. Nanang, nabayag ka din nga aramidan na ti kastoy? Wen, anak ko. Kunak ano amom ta isumot ti ibang pagana. Palpalubusam ka no ta sumurot ka dagiti gagayim na. Jak ilibak day ta nanang. Palpalubusak. Angam jak amo amasansan gaya man nakastoy tar aramidan na. Kat tinasakit. Inaramat na kayo pa'y. Tapno makadawat lang kanyak itidak kalagatad. Nga isok ano taramatan niyo yung ospital? Ay, anak ko. Isumot lagay makastala una yung ti panaggagar ko nga agawid. Tadagay maduktalak. Agalwat kanyak na dya babae. Ay na, saan mo adangdangran anak ko? Amwam nga umuna no papapanan na. Kanoan niya ti pangararamatan na iti kwarta. Diyak amo na niya ti maaramid ko apama na makitak nanang. Oray ka sumangpot di awanan bain. Naggapuam. Ha? Bonnie? Ada ka? Bonnie? Hindi nakarakupan. Awid ka di pa'y na ito'y timay sa nga inak. Naggapuam. Ugkwa, Bonnie. Apay nagulbod ka kanyak. Dinardaras ko tinagawid ta kaya't ka makita ti sasaadan ti inak. Takunam ana ICU. Ngamgayam, pasig nga inuulbod dagiti imbagam kanyak. Pakawanan nak, Bonnie. Kadwam ti lalaki, miso aparbango na nasimangpot ka. Iso tinangar aramatam iti kwarta nga impatpatulod ko. Ako nam nga aramatan niyo iti ospital. Awan lalaki, Bonnie. Iti uray ka anuman. Saan ka ginulipan? Sa dinungar ti nagapam. Kanapay nga aramidam ti kastoy, Tonet. Kakaasi ak nagtrabaho iti balasiw tao. Tapno maipaay ko lang ti amin nakasapulan nyo ditoy. Tila ang kidkid dawak. Asikaswam dagiti anak ta. Kastamotan ni nanang. Ayan ti konsensyam, Tonet. Pagkawanan na ka. Aklo na ka nagulbudakan ka. Naramid ko ti kasjay. Naputa na igumo na kiti sugal. Ado tinaipaabak po. Kan nakautang ka dagiti gagayim ko. Anya? Apay nasumok mo tag sugal. Sorry. Sana na maulit. Nabayagan na kayat ko ngayon dyan. Gamawan pa nga laki ti pagbayad ko kadagiti nakautangak. Sana kigasang-gasa takmanan. Barang makasubutak. Babaan iti kwarta ngayong patulod mo. Bagawanan nagpuni. Jak amo na niya ti sawak, Tonet. Jak impagarup ama aramid mo ti kastoy. Jak pulos impagarup. Apay nga awan mo tan ni Bonnie. Aring na nairida paklaang. Ngam awan mo tan. Sa dino tinapanan na. Napan ka no nagpalamiis. Iti ayan ti katrabahuan na akadwa na nagbalikbayan. Nanang, pakawanan dak. Ay, amo kadak kalabasol tinaramidak kada kayo kan ni Bonnie.
Pagbababawiyak ti amin nanang. Pangaasiyo tatulungan dak. Tapno mapakawanak pa iti asawak. Bay ampay laeng tapno baka panunot. Narigat asabatan ti pudot ti ulo na. Amo ka makapagsarita kayon tuumot laeng iti nasayaan. Sapay ko mata mapakawanak pa'y ni Bonnie nanang. Ikari ka dyan ulitin pa'y tinaramid ko. Patpat gakunay ti asawak nanang. Tunet, balasang ko. Katuray ka na kayo. Agidawak iti pamakawan. Inaramat kayo. Tapno mapatgan lang ti kidawag ka ni Bonnie nga asawak. Pakawanan da kuma. Nalaos ti pa nagbabawik. Bayam anak ko. Taintun agsubli dito'y. Kasaritak to'y tinalapat. Amok asaan ka akasta klase a babae. Amok mapakawan tumot laeng ti asawam. Kat maurnos tumot laeng ti amin kada kayo.